Tere, Andero. Tere, tere. Tead, mina kutsusin su endaga siia juttu rääkima, sest ma olen siin väga palju jälginud, mida sa räägid üldse ja mulle tundub päris põnev, et sa räägid inimestest, et meid on siin tegelikult siin planeedil väga palju. Ja igasuguste nende hirmude teemadel, et ma tahaks nagu eelkõige sinu käest küsida seda, et mulle jäi kuidagi kuskilt silma, et sa ütlesid, et ei ole tegelikult olemas nagu seda, et head ja kurjad kuskil siin maa peal võitlevad, et mis asi siin tegelikult nagu toimub, et 2 aastat tagasi algas tohutu hirmu kampaania meil selle koronaga, kus inimesed nagu siiralt nagu mõtleski, et kui nad nüüd ei, ma ei tea, kodus ei istu ja maske ei kanna ja külalist, ma ei tea, vanaemasid, vanaisasid külla ei kutsu, et siis nad surevad ära, siis hakkas see meeletu vaktsineerimise kampaania ja nüüd otsa kohe tuleb see sõjakampaania, et mis tegelikult nagu, mis siis sinu hinnangul üldse nagu toimub praegu, miks niimoodi nagu kõik ühte jutti tuleb, et kas see on nagu kogu aeg kestnud, mida me ei ole näinud või tähele pannud või miks ta nüüd niimoodi võimendunud on, kuidas see sinu nägemus on või kuidas ennast defineerid üldse, alustame sellest. Ja et mis toimub või? Ma olen öelnud sellise lause võibolla, et kui asjad siin maailmas ei oleks nii hullud nagu nad on, siis mind ei oleks siin. Et see on ikkagi hästi suur osa on siuke ikkagi töö ja missioon. Ma ei pruugi seda igapäevaselt kogu aeg teha või hullult midagi punnitada, kogu aeg eetris olla. Ma elan tegelikult täiesti ju üsna avalik inimene, elan täiesti sellest mõnusat elu, voolavat elu, naudin vabadust, üritan vahepeal ära käia, reisida, teha värskendust. Ja noh, kuidas ma ennast defineeriks, noh, ma ei tea, kas nii võib öelda nagu kosmosekodanik. Kosmosekodanik, et see räägib kohati nagu nii ulme juttu, et võiks arvata, et mis tegelena sa selline oled, no tegelikult ka, no mis juttu sa räägid. Samas teise kõigepealt ma vaatan sind, et sa oled nagu kahe jalaga maa peal, täiesti kahe jalaga maa peal ja sinu juttu hästi vastuoluline. Noh, natuke nagu vastuoluline, aga samas ma ei saaks öelda, et kui ma siin nagu näen, et siis pilti hääl kokku ei läheks, et lähevad nagu küll, aga see tundub nagu nii kuidagi üle mõistuse see, mida sa räägid üldse, et me kohe jõuame seda, mida sa räägid, aga noh, mina olen siin juba enne kuulnud, võibolla väga paljud ei ole, aga et mis kosmosest ja ufodest me tegelikult nagu räägime või kes me siin maa peal oleme ja eelkõige, ma arvan, et kõige rohkem huvitab meid see, et milleks on vaja inimesi nii massiliselt hirmutada. Ja miks on juhtunud praegu selline asi, need on need põhiküsimused, millel me hakkame vastust otsima, et miks on juhtunud selline asi, et me oleme siin, nüüd me oleme siin maa peal, meie ja teie, et me oleme vaktsineeritud ja mitte vaktsineeritud. Vabandust, nüüd juhtus veel, see aatomid läksid nagu nüüd neljaks, on nüüd siis sõjapooldajad, sõjavastased. Ehk kui ennem oli nagu vaktsineeritud, mitte vaktsineeritud teie, meie halvad ja pahad, siis nüüd on uuesti halvad ja pahad, siis need ka veel oma vahel nagu sõdivad. Et mis juhtunud on? Nüüd kohe kolmandaks tuleb ju ahvirõuked tulevad ka, eks ju? Sügiseks valmistatakse seda ette. Mis see siis on? Hakkame nagu pihta, mis juhtus? Ma arvan, et esimene asi, millest tuleb aru saada, et kui me räägime võitlemisest või sõjast, siis seal ikkagi võitleb alati kuri kurjaga. Et üldjuhul ei ole selliseid ütleme võibolla sellises universumi või kosmose mastaabis, et kui me räägime sõdades, siis kõik konfliktid saavad alguse kõrgematelt tasanditelt, et nad lõpuks peegelduvad siia alla mingisugusteks materialiseerunud sõjavormideks. Kuskil kõrgemal peab olema midagi valesti läinud, et see siin alla saaks peegelduda sellisena, nagu me seda täna kogema. See on tegelikult palju, palju suurema pikaajalisem draama, kui me üldse arvatega oskame. Kuri võitleb kurjaga ellujäämise nimel, neil on energiadefitsit, neil on vaja toituda, ütleme siis, headest või siis, kellel on ühendus algallikaga või kes kannavad mingit teatud spetsiifilist koodi või energiat. Et näh, võibolla selle jutuga väga kaugel ajast tagasi praegu ei lähe, võibolla see teisteks kordadeks, aga siin tuleb jah aru saada, et on teatud negatiivsed kosmiliste rasside leerid, nad on oma vahel konfliktis,
ja nad võitlevad oma vahel, kes saab toidu kätte. Ja see toit on tavaline inimene, tavaline kodanik. Täitsa kohe täitsa nagu inimene füüsisega või... Jaa, noh, muidugi seal võib jah seda lahterdada ka, et ka inimene ise kui essentsina on mingisugusest kosmilisest liinist või päritolust. Et see, et me kõik anname inimkostüümi, tähendab, et me kõik enne kehastumist tulime samast kosmilisest rassist. Kas sa võid mulle siia vahepeal või nagu alguseks veel öelda, et kas planeet Maa on inimeste kodu? Või kelle kodud on? Jah, kui me räägime nagu, et human on race, on ju. Noh, algselt tegelikult inimesel oli teatud, noh, räägime siis turaneeslastest või algsest inimrassist, on ju. Et siis algsel inimesel oli oma kindel nimi, et human kui selline on üldse nagu humanoid, tuleb sõnast humanoid. Noh, humanoid on üks kõik, kes kätte jalgade peaga olema. Aga olem ise võib olla üks kõik millisest erinevast kosmilisest mingist essentsist, on ju, et tal on mingid omad kvaliteetid, omad koodid, kannab omad sagedust, tal on oma DNA aktiveeritus, noh, see rivi läheb väga peeneks ja laiaks, et kes kust tuleb ja pärit on. Et noh, siin on, kes räägib siin Plejaadid ja Arturlased ja Anunakid ja noh, selles mõttes, et see siin on tänaseks, noh, võib isegi võibolla väita, et cirka 800 kuni 1000 erinevat kosmilist rassi on inimese kehas. Noh, ühe inimese kehas? Ei, selles mõttes, et erinevat inimeste vahel jaotatud. Et noh, planeetame, kui meil on 7-8 miljardit inimest, siis siin on umbes 800 kuni 1000 erinevat rassi. Kes nüüd kust on? Plus siin on hübriidid, kloonid kindlasti. Kuskil võibolla Hiinas rohkem. Et siin ei ole ka kõik, ja noh, kõik ei olegi nagu selles mõttes tulnud siia ühte moodi. Et kõik ei ole ka siia sisse sündinud, on ka sisse toodud ja nii edasi. Et see on väga, väga nüansside rohkem, aga see sinna peensusteni võibolla nii palju ei olegi vaja minna, et tuleb lihtsalt aru saada, et mäng käib väga kõrgel tasandil ja nagu sa just enne mainisid, nüüd ei ole mitte vaksineeritud ja mitte vaksineeritud, on sõjateema ka, ehk siis kui me hakkame märkama seda mustrit, siis asi läheb aina peenemaks ja asi läheb personaalsemaks. Asi läheb selles mõttes, et üritatakse nüüd aina rohkem erinevaid gruppe ja erineva maailmavaate ja mõtteviisiga inimgruppe hakata nüüd nagu veel rohkem tükkideks kiskuma ja veel peenemaks minema. Ja nüüd see nagu teatud seltskond, kes siin on võimul olnud tuhandeid aastaid, noh, nemad nagu analüüsivad seda mängu. Noh, nende jaoks on see mäng. Mitte lihtsalt mäng, neil on ka energiamäng. Kõik käib ainult energia pealt. Kõik konfliktid, kõik sõjad, kõik meditsiinilised teemad, viiruse teemad. Päeva lõpuks on küsimus energias. Et millistel manipulatiivsetel, millistel nii-öelda läbi spetsiifiliste tegude ja asjade, kuidas sa jõuad inimeseni, kuidas sa saad teda kätte. Igal inimesel on oma mingi nõrk koht või nõrk külg, kuidas just teda saada kätte. Nüüd nagu kombitakse neid kohti. Aga sellele küsimusele, et aga kellele see planeet siis nagu kuulub, kas see kuulub tegelikult nagu inimesele? Kas inimene peab tulema siia mingid kogemusi omama ja need, kes need siis, kas nemad on siis need halvad, kes tahavad energiat? Ma ei saa tegelikult jah seda päris väita, et see on 100% nüüd inimeste planeet, sellepärast, et kui me võtame, kes siin on võimul olnud, siis ütleme inimene kui algne turaneeslane ei ole sellel planeedil võimul olnud 10 000 aastaid. Et on hoopis teised rassid siin võimul, kes on siis, kuidas ma ütlen, kulisside või kardinate taga tegelikult valitsevad seda ja planeeti ohjatakse ja suunatakse ja liigutatakse kuhugi päikesesüsteemides või kosmilistes süsteemides läbi ajaliinide, seda tehakse ka planeedi väliselt. Et planeeti ei kontrollita ainult planeedi siseselt. Et siis nüüd, mida meie nimetame nagu valitsusteks, et nemad ei ole tegelikult mingid planeedi kontrollijad või? Ei. See on see, nemad on käsutäitjad, ütleme siis niimoodi.
on kõrgemad ja madalamad käsutäitjad. Et asjadest nagu loogiliselt aru saada, kas siis et lõpuni või päeva lõpuks ütled, et on et on küsimus ikkagi energias. Energias kui sellises, mis asi see siis on, see energia. Kes seda energiat, kellelt tahab võtta, inimestelt tahab võtta, miks, kui meie oleme siia samamoodi, kus ma tean, et ma olen inimene?